kan kilde şağam. Köktüm jas kızgın derim yende sağam. Ala tav askar ala bavrayınday. Yelemme aygar aşık ken koşağam. Dirbiden sağalışın şazgı baktay. Tuvaydı ömür şerken argamaktay. Armanı ola göçten hamman atın. Jetkiz şekeri şekke margo atpay. Assalamu aleyküm. Wa aleyküm selam. Telefon taslanızlar. He. Айттым ғой сіздерге. Ақсақалдар алқасын ашып алайық. Жұмыс жүре береді деп. Ауылдың қалталы азаматтары сіздерге қолдау білдіріп жатыр. Аа, спонсорлар таптың ба? Анау заправкасы бар Зәуірбек, сіздерге мына су жаңа компьютерді алып берді. Ішінде интернеті бар ма? Бәлең бәрін білесіздер. Жақсы болды ғой. Спонсор болып жатқан кезде бәрін алып алдық. Енді ол жағынан қанша дегенмен опытымыз бар ғой. Біреу ақ па? А? Біреу ақ па деймін. Не біреу ақ па? Мынау. Енді біреу болмағанда неше болу керек? Жалпы сұрап жатқаным ғой. Ақшасы бар адам үш шалға үш компьютер алып береді деп ойлағанмын. Неге? Сонда мен екеуін жым қырып қалды деп отырсыз ба? Жоға. Осы сіздерге жақсы болсын деп шақпылап жүрмін. Бір рахмет айтпайсыздар. Жоқ, рахмет. Жоқ шырағым, рахмет. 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 Сұрап алған рахмет. Рахмет болушым еді. Жолымыз қайтадан түйісті ғой. Ау? Жолымыз қайтадан түйісті ғой деймін. А, иә, қызық болды. Бұл тегін емес. Сіз қалай ойлайсыз? Мүмкін. Мүмкін.
Пай, пай ömür ötesin au bir günü. Tiyasın au kuanıştı külkünü. Ömür degen bir jarq etken nayzağay. Ömür degen kök aspanın kürkürü. Bolmaganday, jürmögöndey sen de biz. Ketemiz au, ey ketemiz pendemiz. Urpaktarga beremiz de kezekti. Biz ketemiz, ketu üşün kelgen biz. Kel, ömür üşün alıp koyar. Yana Marat da aytamın da, bir sanasız neme eken. Әкесі әрі сүйреді, бері сүйреді, ақыр адам болмады ғой. Қатын оңбағаннан кейін болмайды ол. Бағына сүмірейіп тағы келді. Неше күн болды. Аузы бір құрғамады ғой ол сорлының. Енді өзіңді бермей қоймайсың ба? Қызықсың күлі. Мен бермегеннен ішпей қояды деймісің? Түнде тереземді шағып ұрлыққа түседі олар. Арақтың соңына түскен адамнан бәрін күтуге болады. Иә, бірақ. Ya айтқандай ана өткенде сол дүкеніне түскен Марат болып шықты ма? Басқа кім дейсің? Қош соны мен кетсін. Әрі жүгірді, бері жүгірді, ана полиция жігіттен ұят болып кетті. А. Э. Сол ана участковый жігітті ұстай алмайсың ба? Ойбай. Ол участковый жігітті не қып ұстап алуым керек екен? Ойбай. Э, қызым, не болды сонша қызарып? А? Қойш, не үшін келдің? Бір келі қант берш. Қалай өмір сүрген, ә? Ондай көп ақшаң болса, сен де өмір сүрер едің. Жалғыз балмұшаға қарамай. Тай, бағанадан бері қарағанда кинодан тек соны ғана түсіндің ба? Мен не түсінуім керек? Әй, бұл түріктің тарихы. Осман империясы жайында ғой. Әй, білмеймін. Басынан бастап қатындармен арпалысып жүр ғой. Әні келді, күремін. Жұмысты қырып істеп жатыр екенсіңдер ғой. Қамыз ішіңдер, сұлтандар. Ой, біздің құдағи алтын ғой. Күремінді он орап алады. Sabır, sabır, hem de sabır. Қазір барам, а? Беш көрейін. Ақша жоқ дейсің, ә? Тимка, берші, кетей берейін. Ертең берем. Берші. Ой, берем дейм. Тимка, берші дейм. Ей, берем деді ол. Аласың. Бір-екі күн ұстай тұрайық та. Жоқ, бер дейм. Ей, жоқ болып кеттесі. Thank you.
Кешке не істейміз? Клуб жаққа барып көрейік. Кеттік. Жұмыс орныңызды білем. Жаттығатын залыңызды білем. Енді міне үйіңізді көрдім. Рахмет, Санжар. Бұл жай ғана кездейсоқтық қой. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Бәлі олды ғой бұларды. Жүктер, де бұлай болмайды. Бірдеңе істеу керек. Келген соң айтайық, не ол? Бір емес, екі емес. Ей, қойшы, бос сөз ғой біздік. Келген соң қаз біреу үндемейді. Дух жоқ қой бізде, дух. Онда жүре берек осылай, чорт боп. Жүктер, просто апам алып беріп еді осы телефонды. Қалайсыңдар, ей? Чо? Не жи? Ей, қабақ, бергеле. Не орды? А? Бергел, бергел. Тұр бар орында. Бергел. Ей, мұқты ұлысың ба не? А? Тұр орында. Бергеле. Бергейлер, не ол, мұқтысыңдар ма не? Кет орнына. Қайсар, ұнды кел. ұнды кел. Не, спортсменсің ба? А? Е, братан. Конкретно телефонды қайтарсай. Қайдағы телефон? Е, братан, қайтарсай. Қалай-қалай сөйлеп тұрсың сен? Разына-раз тұрасың ба? Ей, сүмелек. Не деп Шынды айтсам, апа, қиналып кеттім, Марва. Кім рахат кешіп жүр дейсің? Бір жолым болмай қойды ғой. Қой, олай деме. Құдайға шүкір. Бала шағаң бар, денің сау. Жұмыс болып қалар. Сіз сияқты ешкім түсінбейді мені, Марва. Ешкім. Ана әкем де теріс айналып кетті. Қой, олай деме. Ол машинаң жөндемейім, құрып кет, көзіме көрінбе деп. Енді ашуланғаннан кейін айтқан шығар. Ана офистерінде де қызу жұмыс шығып, шаршап жүрген шығар. Әйтпесе біздің құданың ондайы жоқ қой. Енді не істеймін, апа? Ел жұртқа қарайтын бет жоқ менде. Әй, оларды қайтесің. Жұрт не демейді. Алды мені өздерін жөндеп алсын. Мә, ұзан ішіп жүр. Салқын шалап басады. Рахмет, аға. Әкең сен жаман болсын демейді. Берді ғыл керемет адам. Артық сөзі жоқ, жұмысына тиянақты. Сендерге болсын деп
кешеге дейін гаражда болды. Біреулер сияқты пенсияға шықтым деп жатып алмай. Жәре түсіндім апа. Мен үйге бар, демалайын, ә? Мен мынаны ала кеттім. Рахмет апа. Апа, бетіңізден бір сүйінші. Жаным. Сізде енем бар, мен бақыттымын ғой. Жақсы апа. Жәре, жан. Тимка, давай! Тимка, ур! Тимка, жертву! Давай, кол түрме! Ай, Грацик! Давай, Тимка, ур! Ур, давай, Тимка! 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 Тимка, тур! Тур, Тимка! Керемет най. Монша деген жаның рахаты ғой. Иә. Yeah. Ана Ләйләк мен айтсаш, маған бір бажа тауып берсін. Баняға баратын. Өзің айтпайсың ба? Қайнап кен ғой. Жоқ, сөз естіп қалармыз. Ана участковый жігіт қалай екен? Қалайыңыз. Сол Ләйлә кеу бір-біріне кетер емес ау. Ойбай ау. Айттың ау сен де. Ой, солай. Бір-екі рет байқап қалдым. Бір-бірін көрсе, жымыңдап шыға келеді. Сондай бар ма? Анау полиция ғой деп сыйлап, қамсын жүрме десем, араларында бір құпия бар. Ондай болса жақсы ғой. Әпкемді құттарына қондырсақ. Мә. Сен былай істе, анығын біл. Неғысы екеуін. Шайға шақырып жіберейік.
Ауырып тұр ма? Еш жоқ. Не үшін төбелесіп жүрсіңдер? Еш жай. Жігіттердің тірлігі ғой. Қорықпаңдар, мен ғой. Мә, ойнап болдым. Қайсар, молодец, жігіт екенсің. Қойшы, рас па? Иә. Мам, ау, бүгін біздің мектепке футбол үйірмесіне қабылдайтын адамдар келді. Соңғы жазылсам бола ма? Футбол? Сенен қандай футболист шығады дейсің? Бойың кіп-кішкентай ғой. Футбол да бойға қарамайды. Несейдің де бойы кішкентай ғой. Қатыса ғой балам. Ақшасын өзіңіз төлейсіз ғой, ә? Әрине. Мә, жо. Алло. Білесің бе, футболистер миллионер болады. Кейін мен де сонда болған кезде саған машина алып беремін. Ой, рахмет. Маркасын өзім таңдайыншы. Таңда? Бентли керек емес. Майбах ұнамайды. Ламборджини. Болды. No problem. Жерай шайыңды іш, миллионер. Жақсы, әрине болады. Ертең сағат 4-ке. Түсіндім. Сәлеметсіздер. Сәлеметсіздер. Сау болыңыз. Сәлем, қыздар. Сәлем, Мақпал. Сен тосын сый күтіп тұр. Тосын сый? Абай жол эпопеясын жазуға Мұхтар Әуезовтің 30 жыл бойы уақыты кеткен. Эпопеяға кіріспес бұрын өмір баянын зерттеп, талдап, 4 нұсқасын дайындап алған. Романның алғашқы нұсқасы 1927-1933 жылдары жазылса, ең соңғы толықтырылған түрі 1950 жылы жазылып, басылып. Сәлеметсіздер. Саламатсыңдар ма, оқушылар? Отырыңдар. Ергешіп Қайсар осыныпта ма? Я, осында. Кім? Мен. Қайсар. Неге атыңды айтқанда тұрмайсың орнына? Рұқсат болса, Қайсар сабақтан босатсаңыз. Жақсы. Жүр, Батыр.
Сабақты ары қарай жалғастырамыз. Мұхтар Әуезов ұлы ақынның мұрасын зерттеуді 20 жасында қолға алған. Осы тақырыпқа қатысты алғашқы зерттеу мақалаларын сол кездегі басылымдарда жариялаған. Яғни осы шығарманы жазуға өмірінің басым бөлігін сарп еткен екен. Балалар, тынышталамыз. Көкемай емес бөтен ай Осылай қыл деп ән салсам Шоу айтыстың сән еді Таныс демес талантты бағалайдым Хабарымның арнасы сен ғанасың ай қаяқы Әр қазақ толық адам болам десе Абайды толығымен оқу керек ай Сені көріне жас келіп жатыр Айыпқа бұйырмайсыздар Сыйлықтың кереметі осы болып тұр деп сен ұққыр жауап берді Ие боп кеткен жездемнің інілері ай Іздеу керек болды ғой басқа қызды ой Бір қазақ бір қазаққа тіс қайрамай Намысын қайрай берсін бір-бірінің ай Айтыста жексенбі 19:00-де хабар арнасында